Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Надежда Бушенева. Казьтышта, миян уджтас мунӧ и радио, и телевизор пыр, а нӧшта миянӧс позьӧ видзӧдны ВКонтакте «Юрган» лист бокысь. Сэні жӧ позьӧ сетны юалӧмъяс талунъя гӧсьтъяслы. Нӧшта позьӧ гижны WhatsApp-ын, номерыс телеэкран вылын. Талун миян студияын «Волна» культура керкаын уджалысьяс. Чолӧм. Чолӧм. Бур, бур лун, миян видзӧдысьяс. Видза оланныд. Менӧ шуӧны Анна Владимировна Немчинова, ме директор Затонса культура керкаын, и талун мекӧд кык кодзув миян культура керкаысь, нывъяс. Висьтасьӧй, код ті? Ага. Тайӧ зэв гажа ныв Нинелька. Тайӧ миян зэв ыджыд ёрт. Сійӧ век пырӧ кутшӧмкӧ страннӧй ситуацияӧ, ой, как это шуны комиӧн, подождите. Кутшӧмкӧ ситуациясӧ век веськалӧ, да? Да. И ми век жуглам юр, кыдзи сылы сэтысь петны. Вот. Зэв юрӧ Кэти Всезнайкина. Кэти Всезнайкина очень-очень умная. И она всё знает на свете. Представляете, она учит меня коми языку, чтоб я говорила по-коми. Вот она даже меня научила одной фразе. Сейчас послушайте, правильно скажу или нет. Ме велӧдча сёрнитны комиӧн. Вот. Почти. Висьталӧй, пожалуйста, Анна Владимировна, вот тайӧ татшӧм гажа проектыс. Кор тіян вообще чужис, да, и кытысь вообще воис татшӧм мӧвпыс вӧчны татшӧм гажа нывъяскӧд проект? Но кык во сайын, кор заводитчис пандемия, да, сідз висьтооны кӧ, ми ставным пуксим гортаным. И миян гырысь йӧзлы зэв сьӧкыд вӧлі, а челядьыслы нӧшта на сьӧкыджык. И сэк ми восьтім думайтчыны, кыдз вообще миян уджсӧ выль ног нин нуӧдны. Специалистъяс культура учреждениеясын восьтісны мӧвпавны, да, мый выльторсӧ позьӧ петкӧдлыны, зрительыс абу. И сэк ми миян группаын ВКонтакте «Дом культуры Волна» восьтім петны веськыд эфирӧ. Мастер-классъяс, флешмобъяс, игровӧй программаяс. Но восьтім видзӧдны, мый зрительыс миянӧс радейтны, видзӧдӧ, да, восьтіс радейтны. Миян просмотръясыс сӧмын 30–40 сюрс просмотр, сійӧ, сідз висьтавны кӧ, рекорд. Вот. И сэсся мыйкӧ выльтор, выльтор восьтім ми корсьны. И сэк кыдзкӧ миян сэтшӧм идеяыс локтіс, мый кутшӧмкӧ проект, коді восьтас челядьсӧ не только гажӧдны, да, но и мый велӧдны. И сэк проектыс «Хочу всё знать». Вот быльысь тайӧ проектыс кӧсъяс ставсӧ тӧдны, да, посни челядьлы, да? Да, да, да. Заводитчис. Первой выпускыс сійӧ вӧлі, миян темаыс вӧлі, сейчас ми висьталам, вредная еда. Да, сэсся безопасность дорожного движения, здоровый сон, пожарная безопасность, безопасность дома. И талун вӧлі миян 30 уджтас нин петіс. 30 ролик. 30 ролик. Ой, а можно я чуть-чуть по-русски скажу? А знаете, мне запомнился очень выпуск, когда я во Францию хотела улететь. Но Кэти Всезнайкина мне сказала: «Не надо туда лететь. У нас в Республике Коми так хорошо и так красиво, что у нас свой Париж есть, а ещё есть памятник букве Ӧ». Тайӧ буквасьыс миян и заводитчис целый цикл передач, коді ми, кодӧс ті вӧчинныд, да? Вӧчинныд, да, кодӧс ми козьналім ас республикалы. Куим выпуск, куим выпуск. Куим выпуск. Тайӧ сюжет коми письменностьлы лун, азбука йылысь и Коми Республикалӧн юбилей, да? Да, да. И тійӧ тані нӧшта на видзӧдысьясӧс, челядьсӧ тшӧтш тӧдмӧданныд коми кывъясӧн, да? Сэтӧн некымын кыв эм. Некымын кыв, памятник, буква, да. Амбур. Амбур. Но тіян татшӧм зэв гажа роликъяс артмӧны. Да. Тіян тайӧ геройяс зэв аслыспӧлӧсӧсь. Висьтыштӧй, Анна Владимировна, мыйла буретш татшӧм? Вот ӧтикыс ставсӧ кужӧ лыддьысьны да ставсӧ тӧдӧ, а мӧдыс сэтшӧм гажа, радейтӧ неуна шмонитыштны, да, сійӧ радейтӧ йӧктыны, да. Мыйла разнӧй тайӧ геройясыс? Но мед челядьыслы вӧлі дельнӧй видзӧднысӧ, да, сэтшӧм героиняясыс, код найӧ оз пукавны места выланыс, ӧтарӧ мыйкӧ корсьысьӧны выльтор, кытчӧкӧ ветлӧдлӧны, йӧктӧны, гажӧдчӧны, и миян сэк кыдзкӧ юраным, наверно, локтіс, мый колӧ Именно сідз выпускъяссӧ карны, сэтшӧм героиняясӧс, но мен кажитчӧ, мый аркмис. Аркмис, миянӧс видзӧдӧны, да. Миянӧс видзӧдӧны не только Сыктывкарын или мӧд каръясын миян республикаса, но и за пределами, сідз висьталам. Став Россия пасьтала. Да, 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 да. Да, и мыйкӧ гижӧны на. Да. Комментарийяс, мыйкӧ юасьӧны, кор мӧдӧд выпускыс, кутшӧм идеяыс, кутшӧмкӧ быдтор, буртор налы желайтӧны нывъясыслы. В общем, обратная связь, так висьталам кӧ, выйым. Уджаланныд, да? А вот кӧсйи вот юавны, а темаяссӧ вот кыдзи бӧръянныд? Вот тіян зэв уна тема, ме видзӧді, да, вот шуин, дасьныд уна выпуск, да, кыдзи вообще бӧръянныд темаяссӧ? Тіян кутшӧмкӧ эм план, задачаяс или тайӧ асланыд кутшӧмкӧ кӧсйӧм, сы вӧсна мый сценарийсӧ ӧд колӧ гижны, мед вӧлі интереснӧ. Но темаясыс, кор вообще заводитчис пандемияыс, миян ставнымлӧн эм челядь. Челядь кольччисны ӧтнаныс гортаным, ми удж вылын, сідз висьталам, и кыдзкӧ колӧ челядьсӧ велӧдны, кыдз оны, так скажем, без родителей, да? Гортас кор кольччисны бать-мамтӧг, да, мед найӧ вермисны асьныс бур ногӧн овны, да? Да. Сэки выпускыс лои «Безопасность дома», кӧн ми велӧдім. Позьӧ ли ӧбӧзсӧ восьтыны кодлыкӧ ли, кодкӧ кӧ звӧнитчӧ, позьӧ ли мыйкӧ электроприборъясӧн, да, асланым мыйкӧ. И кыдзи вӧдитчыны сійӧ приборъяснас, да, мый колӧ вӧчны, и кыдзи вӧчны, сы вӧсна мый челядь збыль оз тӧдны тшӧкыда, мый да кыдзи, а тадзи вот тайӧ татшӧм роликъяснас, тайӧ, шуам, зэв гажа роликъяс, да? И найӧ пель сайӧ сюркнялӧны, мый вообще позьӧ, мый оз, да? И зэв кокни. Да. И зэв быттьӧ лӧсьыд. И роликъяс сэтшӧм дженьыдикӧсь. Ме ӧні кора, гашкӧ, миянлысь режиссёрӧс буретш пуктыны неыджыд сюжет. Смотрите, я хочу сделать виртуальную экскурсию в Дом культуры «Волна». Виртуальную? Да. Виртуальную? Да. Это как раз возможно, Нинелька. Правда? Я заканчиваю работу над виртуализатором. Это Нинелька. Виртуализатор. Да, это прибор, который может нас с тобой превратить в электронную версию себя самих. Это мы будем электронные человечки! Да, но для этого осталось самое интересное. Да. Последний штрих. Последний штрих, нужно, да, давай. подвести. Раз, два, три. Ой-ой-ой-ой-ой, где это мы? А, Нинелька! Кэти, а что у нас всё получилось? Да, мы стали виртуальными. Кэти, скорей побежали! Скорей побежали в Дом культуры «Волна» устраивать самую настоящую виртуальную экскурсию. Ой, как здорово, скорей! Вот ӧні видзӧдім неыджыд ролик, да, збыль зэв гажа, зэв кокни, сэтшӧм мед челядьлы вот вӧлі зэв интереснӧ видзӧдны, да, век колӧ ведь вниманиесӧ колӧ век кутны, да, челядьыслы, мед налы вӧлі интереснӧ, мед роликсӧ видзӧдісны помӧдз, да, обязательно. Вот сценарийсӧ сьӧкыд-ӧ гижны вообще? Кэти. Кэти, рассказывай. Но ме шуа сідз, миян абу сьӧкыд. Ми Нинелькакӧд ставсӧ обсудитам, кутшӧмкӧ план аслыс гижам, и всё, ми петам эфирӧн и сэтӧн олам. Ми сэтшӧмӧсь. Да, и ворсанныд, и главное ведь колӧ медым, сідз шуам, видзӧдысьсӧ, сідз шуам, мед сьӧлӧмсӧ сылысь вӧрзьӧдны, колӧ ведь мед сылы, ну, эз сӧмын гажа вӧл, да, но и интереснӧ вӧлі, да. И сы вӧсна сюжетыс дыр вообще чужӧ, вот ӧтик сюжет, шуам. Ӧтик сюжет. Дыр гижанныд. Споританныд. Мозговой штурмыс миян лоӧ. Да. Да. Ми заводитам сэтшӧм, как сказать, пуксям. Беседа, пуксям и думайтчам, мый ми вӧчам, мый ми карам, видзӧдам кутшӧмкӧ тайӧ темасьыс видео, мӧд кутшӧмкӧ, думайтам, кудз ми тайӧ вермам карны, мед и нагляднӧй вӧлі, и гажа вӧлі, и интереснӧй, мед тоже во время уложиться. То есть ті чукӧртанныд медводз информация, да, мый позьӧ сэтчӧ сетны, сэсся сійӧ информациясӧ, шуам, юрад обрабатывайтанныд, да? И сэсся нин гижанныд, вот тайӧс позьӧ тадзи висьтавны, а тайӧс позьӧ тадзи висьтавны, да? И мед эз вӧл, ну, мед эз вӧл гажтӧм, вот кыдзи тані, да, тайӧ роликас, кодӧс ӧні видзӧдім. Да. Но и уна экспромт. Уна экспромт, да. Потому что миян сӧмын план, кутшӧмкӧ план, водзӧ мый ми, пуксянныд. Сьӧлӧмсьыс мый петӧ, сійӧ и карам. А, и пуксянныд сійӧ, и сійӧ экспромтсӧ нин снимайтанныд, да? Да, зэв уна. То есть буретш тайӧ планас онӧ пыр кутчысьӧй? Но кутчысям, тайӧ просто как дорога. Кыдзи туй, да, да. Алгоритм. Иногда вообще не по плану идём. Да, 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 да. Вот. А вот татшӧм форматыс лӧсьыд, татшӧм форматнас, вот ті шуинныд, мый пандемия бӧрын, да, сэсся петінныд нин удж вылӧ, да, мый, кутшӧм позянлун сетӧ татшӧм форматыс, гашкӧ? Но, наверно, тӧдчана. Мед тіянӧс эз вунӧдны? Да. Но сійӧ рэбит уджын, сійӧ ӧтарӧ миян мунӧ, выпускъясыс, наверно, быд месяц миян петӧны, коркӧ кык даже нывъяс вӧчӧны. Вӧчӧны, да. Сійӧ тоже команда миян зэв кужысь, толковӧй, сэтшӧм талантливӧй звукорежиссёр Артём Левко. Сійӧ миян и снимайтӧ роликъяссӧ, и монтируйтӧ, и звуксӧ пуктӧ. Телефон вылӧ. Телефон вылӧ. Телефон. Обычнӧй телефон, да. И ӧні видзӧдлінныд кӧ, ми сэтӧн нывъяс миян мультяшнӧй, да, сэтшӧм. Да, рисуйтӧма, да. Да. Тайӧ кытысь? Сійӧ, эм сэтшӧм программа, кодӧс отсалӧ вот нывъясӧс карны сэтшӧм электроннӧй версия самих себя, найӧ сідзи роликас висьталӧны, да. Сэтшӧм смайликъяс, асьныс подберитісны чужӧмнысӧ, юрсинысӧ и ставсӧ, и видзӧдлӧны кӧ экран вылӧ, но найӧ эмӧсь, да? Быттьӧкӧ, да, быттьӧкӧ и паськӧмыс сэтшӧм жӧ, и чужӧмъясыс, и даже нюмъялӧны быттьӧкӧ сідзи жӧ. И нӧшта вот висьтала, мый нывъяс ӧні, найӧ, челядьыс, найӧ зэв радейтӧны, тӧдмалӧны, да, и найӧ петӧны и школаясӧ, и садикъясӧ, и найӧ тӧдӧны именно сідзи Нинелька и Кэти. Сэтшӧм бренд, сідзи висьтала, миян культура керкаын. То есть кык во сійӧ сідзи зря, так скажем, эз мун, ми сэтшӧм кутшӧмкӧ ыджыд этап мунім, да, и ӧні миян эм сэтшӧм результат, который миянӧс не только, скажем, мый радуйтӧ, да, сійӧ миянӧс кытчӧкӧ и водзӧджык, водзӧ тшӧктӧ мунны, да? Да, да, да. Ну, то есть артмӧ, мый тайӧ пандемия быттьӧкӧ тіянӧс туйдіс вообще выль форматӧ петны, да, и выль ногас заводитны уджавны, и выль туй, да, выль вермӧмъяс, да, сідз позьӧ висьтавны, да. И буретш ӧні гӧгӧрвоана, мый нин, но шуам, ӧні абу нин, некод оз нин пукав гортын, да, но век жӧ тайӧ форматас ті уджаланныд и уджаланныд, и челядьыс, шуӧны, тӧдмалӧны сцена вылӧ. Да. Ведь тайӧ зэв бур тор, мый вот ті кыдзи, шуам, но шуам, Маша и Медведь да, некод оз зэв, да, либӧ ставӧн тӧдӧны. Сідз жӧ и тіянӧс, наверно, Сыктывкарын, ті кытчӧ вообще петаланныд, вот, Кэти да Нинелька? И Затонын, и Сыктывкарын, ну, быд площадка вылын, да, и семинаръяс вылын миян, да, корӧны. Ӧні День города, 11-12 июня, нывъяс тшӧтш, Нинелька и Кэти вошасны гажӧдны челядьсӧ, да. А сідз вот, если кӧ висьтавны про результаты, да, вермӧмъяс кутшӧмкӧ, ми в процессе съёмки вошим зэв ёна ёртасьны пожарнӧй частькӧд и ГИБДД Сыктывкаркӧд. И сы вӧсна миян тоже кык выпуск петіс. И сійӧ лоис, так скажем, зэв бур методика. Найӧс петкӧдлӧны школаын, садикын, то есть миянӧс тӧдӧны не только Сыктывкарын, да, видзӧдӧны Ухтаын, да, и став республикаыс петкӧдлӧны челядьлы, кыдз Кыдзи колӧ асьтӧ нуӧдны, да, кутшӧмкӧ туй вылын, да, кутшӧмкӧ ситуацияясын. Ситуация, да. То есть сэтшӧм кутшӧмкӧ зэв ыджыд миян уджыс мунӧ, да, и результатыс эм. Миянӧс. То есть артмӧ, ті, артмӧ, вӧчны заводитінныд быттьӧкӧ аслад культура керкалы, но артмис, мый паськаліс, и ӧні тіянӧс ставныс нин тӧдӧны, и тайӧ тіян збыль бренд. Бренд. Бренд кодь лоис, да? Вот. И мый ставныс тӧдмалӧны, а мый вот эськӧ кӧсйысьӧ вот сетны том войтырыслы. Вот тайӧ сюжетъясын ещӧ нӧшта на. Ну, кроме того, что кутшӧмкӧ, наверное, вот, Да, ГИБДД-кӧд уджаланныд, шуанныд, да? Да. А ещӧ вот Коми Республикаысь кутшӧмкӧ, шуам, коми письменность да азбука, а нӧшта сюжетъясыс? Россия миян. Про Россию, ну, сейчас здоровье, зубная гигиена, математика, который час. Как делается бумага. Как делается бумага. Порядок дома. Ну, уна сэтшӧм. Уна тор, уна. Фокусы разные, волшебство. То есть ті онӧ вот кутчысьӧй кутшӧмкӧ ӧтик туйвизьӧ, да? Сы вӧсна мый челядьлы лоас гажтӧм или мыйла? Ну да. Мед сійӧ лоӧ интереснӧй. Не только мед челядьыс да, вот пукаліс, велӧдчис, да, мыйкӧ, гажа мыйкӧ сэтшӧм миян выпускъясыс вӧлісны. Миян вӧлі, да, петӧны миян учреждение вылӧ и, висьталам сідз, миянӧс корӧны к сотрудничеству, да, вот сійӧн и пожарнӧй часть кык выпуск нин, ӧтик выпуск пожарнӧй частькӧд и ГИБДД-кӧд кык выпуск нин, неважӧн мӧдӧдыс петіс. Но и вермӧмъяс тоже выйымӧсь нин. Вот сэтшӧм уджас. Да, да, да. И ті шуинныд, мый ті лоинныд, вот сёрнитім буретш реклама водзын, да, мый ті лоинныд вермысьясӧн «Цифровые проекты» номинацияын. Да. Тайӧ неважӧн вӧліджык? Неважӧн Сыктывкарын муніс первойысь медводдза Республика Комиын фестиваль культуры. Ми сэтчӧ пырӧдчим. И вӧлі, по-моему, нёль номинация. Ми пырӧдчим номинация «Цифровые проекты». Сэтӧн не только Сыктывкарысь вӧлі, да, проектъясыс, и Инта, Печора, и мӧд районъясысь. И ми мунім, зэв вӧлі ыджыд сэтшӧм гаж, церемония, торжественная церемония, да. И ми виччысим результатсӧ, мый, да. И вот, и кор висьталісны, мый ми босьтім первое место, да, так скажем, вермӧм. Ми зэв радӧсь, да. А можно я покажу? Вот у нас даже диплом есть. Вот. Статуэточка. И ещё миян уна диплом. У нас их много. Да, миян уна диплом. Да, а тайӧ дипломъяс йылысь сёрнитам буретш реклама бӧрын. Миян режиссёр шуӧ, миян лоӧ неыджыд реклама. О! Ме казьтышта, тайӧ «Ми тані олам» уджтас. Ті верманныд гижны ассьыныд юалӧмъяс миян гӧсьтъяслы ВКонтакте «Юрган» лист бокын либӧ WhatsApp-ын. А ми водзӧ сёрнитам «Волна» культура керкаын веськӧдлысь Анна Владимировна Немчиновакӧд, Кэти да Нинелькакӧд. То миян татӧн, ми сёрнитім дипломъяс йылысь, сёрнитам на неуна. То татӧн гижӧны комментарийяс миян. Нинелька, буракӧ, дзик Бузова кодь. Да, ми тӧдам, да. Тадзи тшӧкыда шуӧны тіянлы? Да, коркӧ ми вӧчлім фестиваль «Краснозатонские таланты» колян во. И Нинелька миян вӧлі сэк Бузова. Но висьталӧны кӧ один в один. Да, зэв дзик сы кодь, да. Александр Чувьюров. Кӧні нывъяс велӧдчисны ворсны, театральный колледж или кӧні? Нывъяс, висьталӧй, кӧні велӧдчинныд? Ме ог гӧгӧрво. Нинелька, зрители спрашивают, где учились актёрскому мастерству, расскажите про образование. Колледж культуры наш, республиканский, режиссёрское образование, и потом уже в Питере получала высшее образование. Ну, менам педагогическое образование, и ме век вӧлі сцена вылын, кор ме велӧдчи, ме век йӧкті, кӧнкӧ сьылі, выступайті, и сідз менӧ просто затянула культура, кыскис ас дорас, да. Культура кыскис ас дорас. А тайӧ проектыс буретш кык во сайын на и артмис, да, артмӧ? Да, да. Да, сыӧдз ті просто уджалінныд сцена вылын, да? Да, да, да. Вот Татьяна Козлова гижӧ: «Ура, вы классные». Ага. Спасибо. Да. И нӧшта на, гашкӧ, сёрнитыштам дипломъяс йылысь. Буретш Нинелька шуис, мый тіян уна диплом. А висьтыштӧй, пожалуйста, кутшӧм нӧшта конкурсъясӧ пырӧдчылінныд и вообще, тайӧ Россияса либӧ республикаса конкурсъяс вӧліны? Ну, Россияса конкурс «Безопасность дорожного движения». Мы пырӧдчим тоже как раз-таки уджтасыс «Безопасность дорожного движения». Тоже ми босьтім диплом первой степени. Мӧдӧдлінныд тайӧ роликъяссӧ? Да, да. Сійӧ вӧлі, кӧді ми снимайтчим ГИБДД-кӧд. ГИБДД-кӧд, да. Вот, ӧні ми тоже пырӧдчим конкурсӧ «Дом культуры. Новый формат», региональнӧй этапӧ, и виччысям ӧні арнас результатыс, гашкӧ, ми тоже тшӧтш и, так скажем, новый формат Дома культуры, пырам, гашкӧ, сэтчӧ и тоже мыйкӧ кутшӧмкӧ местатор босьтам. Ну, чайтам, мый ставыс лоас бур. Ага. То нӧшта на комментарийяс гижӧны, Надежда Старцева гижӧ: «Яркие, зажигательные». Александр Пивкин висьталӧ: «Колӧ налы вӧчны нӧшта выпуск коми кыв велӧдӧм йылысь». Да. О, дельно, дельно. О, он как раз говорит о том, что нужно сделать выпуск, чтобы мы учили говорить по-коми. Так мы этого их очень-очень хотим, поэтому и пришли сюда. Нинелька зэв кӧсйӧ велӧдчыны сёрнитны коми, но ме ог Ог гӧгӧрво, кыдз нӧ сійӧс позьӧ мыйкӧ велӧдны. Я очень хороший ученик и быстро всему учусь. Так что всё хорошо будет. Вот, шуим нин конкурсъяс йылысь, да? А вот татшӧм вот конкурсын вермӧмыс. Кутшӧм тайӧ стимул водзӧ уджавны, мый кӧсйысьӧ на нӧшта вӧчны, гашкӧ, тіян кутшӧмкӧ гуся. Сійӧ зэв ыджыд стимул, да, ми, ну, висьталны, что миян тайӧ коллективнӧй удж, да. Да, тіян уна, ме гӧгӧрвои нин, мый ті уджаланныд, сэсся ещӧ тіян снимайтысь, да, код тіян ставсӧ вӧчӧ и монтируйтӧ, да? Это ӧти морт. Ӧти морт, да, сійӧ ставсӧ вӧчӧ. Художник миян выйым, коді миян оформитель. Оформитель стол, миян причёскасӧ миян карӧ. Костюм. Сійӧ мӧвпыштіс или ті асьныд тайӧ ставсӧ мӧвпыштінныд? Ми ставӧн, у нас коллективный разум. Ӧтлаын, да, быттьӧкӧ? Да, ми так чукӧртчам, пызан сайын и вошъям, кодлӧн кутшӧмкӧ идея, да, ми сёрнитам, и кутшӧмкӧ выльтор, да, талӧн идея, менам идея, сійӧ вот мыйкӧ выльтор, да, отдельнӧйтор миян артмӧ. Миян пони кабинет, ми сэтӧн пуксям. Да. Чайсӧ юам, ми ставсӧ карам. Сёрнитам, да. Ну, пыр кӧсъям, мед тайӧ проектыс водзӧ муніс. Поэтому сідз висьталам кӧ, ог сулалӧ места вылын, да, кыдзкӧ мыйкӧ корсьысям ӧттӧр, да, мыйкӧ и форма выль, и выль тематор, и образъясас тоже, ну, тоже сідз, вот, висьталам, мый ми юрным пыр рӧбитӧ, да, мед мыйкӧ выльтор. Миян выль причёска. Выльтор карны, да. Ті буретш дзик челядь кодь, век кӧсъянныд ворсны. Ворсны кӧсъям, вай ворсыштам. Ой, ворсыштам. Я очень люблю играть. Давайте поиграем. Вам надо будет всем... Позьӧ, ворсам? Ворсам. Надо будет всем повторять за мной движение. Если мне скучно, я всегда вот этот танец сижу, танцую. Вот все танцуйте его, и вам всегда будет хорошо. Если грустно, танцуйте, сразу будет весело. Вот. Миянкӧд тшӧтш. Да. Йӧктам. Йӧктыштам. Йӧктам. Карӧ сідз. Оп. Праздник начинаем мы, радость все включаем. С нами вместе веселись, грусть мы выключаем. А, включаем радость, выключаем грусть. Включаем радость, выключаем грусть. Включаем радость, выключаем грусть. Включаем радость, зажигай! И вот так. У! Молодцы, веселей! Мед ставлы А вот весело будет, весело по-коми. Гажа! Гажа! Дерт, лои гажа. Настроение просто класс, все на позитиве. Танец радости танцуй, повторяй активно. А, включаем радость, выключаем грусть. Включаем радость, выключаем грусть. Включаем радость, выключаем грусть. Включаем радость, зажигай! Зэв ыджыд аттьӧ. Буракӧ, вот тадзи верстьӧ йӧзлы, да, миян, гашкӧ, озджык тырмы мукӧддырйиыс, да, медым челядькӧд заводитны ӧттшӧтш ворсны, сы вӧсна мый кор тэ збыль кӧсъян и збыль ворсан, найӧ тшӧтш пырӧдчӧны тайӧ ворсӧмас. Сідзи тайӧ? Да. Да. Сідз миян выйым. Сідзи выйым, да. И кор сцена вылӧ вот ті петанныд, вот кутшӧм, вот ті шуинныд, тіянӧс тӧдмалӧны, да? А мый серти тӧдмалӧны? Мый серти? Но ми зэв... Шуӧны, да. Ми зэв узнаваемӧсь, узнаваемӧсь, как? Да. Зэв, да. Ми зэв тӧдчӧм. Тӧдчанаӧсь, да? Да, тӧдчанаӧсь. Ми зэв яркий, ми харизматичный, позьӧ сідз шуны, тайӧ нескромнӧй. Красивые. Ну, начинается. Миян оз позь ас йылысь уна висьтавны, да. Но ми настоящӧйӧсь, ме думайтча, и сэтысь, и сы вӧсна, да, и челядьсӧ кыскӧ. Сы вӧсна мый роликас кӧ кутан ворсны, да, а он кӧ кут овны, да, колӧ овны. А ми тайӧн олам. Тайӧ кыдз бы ті, и тайӧ тіян быд лунся удж артмӧ, да? Или сӧмын тадзи вот ті роликъясӧ? Ну, ӧні быд лунся. Ӧні быд лунся. Ӧні быд лунся, да. Сы вӧсна мый лоис брендӧн, и ӧні. Да, да. Ну, миян выйым и мӧд мероприятие, но зэв уна, но тайӧ уджыс именно проект «Хочу всё знать», ну, быд лун практически кутшӧмкӧ, да, корсьӧм. Сійӧ ведь и музыка, и футажъяс, да, и нывъяс ӧттӧр мыйкӧ юрныс чегӧны, сідз висьталам, мый выльторсӧ челядьыслы петкӧдлӧны. Ну, только челядьыслы, и гырысьяс найӧс видзӧдӧны, и Мед эз вӧв гажтӧм ни верстьӧлы, ни зонпоснилы, да, и... И миян, кор ми тайӧ проектсӧ карим, миян вӧлі сэтшӧм идея, что мед ыджыд морт понйыслы сетіс: вот, мый тэныд колӧ видзӧдны, видзӧд, мед... Сы вӧсна мый ӧтуввезйын ӧні быдсяма, ну, шуам, быдсяма торйыс эм, да, но мед челядь видзӧдісны именно. Да. И мед вӧлі и гажа налы, да, и мед вӧлі познавательнӧй мыйкӧ. Мыйкӧ буртор, да? Да. И мед непосредственно ыджыд морт шуис: видзӧд, видзӧд. Ну, кыдз ми шуам, да, ми вошим, заводитім карны абсолютно безопасный детский контент. То есть позьӧ спокойно сетны челядьлы видзӧдлыны уджтасъяссӧ, и тэ тӧдан, мый нинӧм лёкыс сэтӧн абу. Тіян татшӧм бренд, и тійӧ та вӧсна, шуам, кутанныд кыв, да, мый тіян вӧчӧма ставыс бура, мый сэтӧн нинӧм лёкыс абу, да, да, и бать-мам нин кор пырӧны, шуӧны: ага, вот талысь-то быть позьӧ, таяслысь вот позьӧ роликъяс петкӧдлыны, и ме прӧст кад, кагалӧн коляс оз прӧст кад, да, кыдзи, да, а гажа, лӧсьыда, и сійӧ унатор тӧдмалас, да? Пользой. Зэв, конечно, бур, мый ті вӧчанныд татшӧм контент, надейтча, мый уна на татшӧм ролик ті вӧчанныд миянлы, и шуӧны, мый зэв нин этша колис миян кад. Гашкӧ, мыйкӧ висьталанныд, сианныд миян телевизор видзӧдысьяслы, кодъяс на оз тӧдны, мый тіян эмӧсь татшӧм роликъяс. Гашкӧ, Анна Владимировнасянь заводитам. Но ме висьтала, мый миян зэв дельнӧй проектыс. Выйым ӧні рӧбитам кык уджтас: медицина и финансовая грамотность. И код миянӧс оз на тӧд, ми приглашаем в свою группу ВКонтакте «Дом культуры Волна», пырӧдчӧ и тӧдмасям тіянкӧд. Но, а ме верма пожелайтны дзоньвидзалун. Став телевизор видзӧдысьяслы, да? Ну, а я не очень понимаю, что вы говорите, но я хочу сказать, что я хочу научиться понимать, о чём вы говорите. Следующий наш выпуск обязательно будет, чтобы мы с тобой, Кэти, учили коми язык. Ну, не мы, а ты меня учила, так что готовься давай. Ну, не обещаю, но мы будем стараться. А всем став бурсӧ. Нӧшта зэв ыджыд аттьӧ. Аттьӧ, Надежда. Да. Мый локтінныд миянӧ, мый петкӧдлінныд, мый кужӧны Кэти да Нинель. Да, мый тайӧ сэтшӧм геройяс, кодъясӧс збыль кӧсйыссьӧ видзӧдны, кодъяс збыль висьталасны мыйкӧ интереснӧйтор, да, и мый челядь, мый бать-мам оз кутны повны, мый позьӧ найӧс кольны смела компьютер либӧ телевизор дорын, мед найӧ видзӧдасны тіянӧс. И выль проектъяс, конечно, виччысям тіянсянь. Нӧшта на, гашкӧ, корлам студияӧ, кор тіян лоасны выль проектъяс. Ыджыд аттьӧ. Аттьӧ. А миян студияын талун вӧлі Кэти, Нинелька да «Волна» культура керкаӧн веськӧдлысь Анна Владимировна Немчинова. Аски бара на видзӧдӧй веськыд эфир, нуӧда сійӧс Наталья Муравьёва. Студияӧ воас этноблогер Генрих Немчинов. А ме янсӧдча да сиа сӧмын став бурсӧ.